Ok, chúng ta xuống này đầu tiên ngày nay giờ mình chụp nhau đó thì thấy được sắp rồi đó ngày nay giờ một riêng anh lệ chụp nhau đó kia các môn cho bạn riêng chụp nhau mà đòn mà hai em phi subject pronoun and adjective pronoun nó bên ít cứ giờ mà mình to riêng chụp nhau một mấy riêng cứ possessive adjectiveនិង possessive pronoun cái tới chỉ possessive adjective cái tới chỉ possessive pronoun ok muốn được chỗ đoạn này riêng những số này đó ní chú like subscribe đầm bật tua bài video thôi to tiết cả cho subscribe nên comment khẳng cao video bỏ luôn nhé cứ chỉ cầm lặng cho là có muối rồi nhông khật khóm trong prime video thôi to tiết ok, các bạn hãy về YouTube đọc dừng chỗ từ căn mê riêng thằng cho một trong đó nhé. Ok, này cứ possessive adjective, possessive là thật cảm message, possessive adjective con là niệm cảm message, con là niệm cảm message. Rất miền mai, phải thật bọc nhóm, do, rồi bỏ nè, our, rồi bỏ phụ dương, dear, rồi bỏ phụ kê, his, rồi bỏ con, her, rồi bỏ niềng. Is ini miền ai nè, tại thà nó bỏ vì chân tiếng on đi cứ trâu tai một chỉ mũi liên đâu cả một vì plus noun ưu tiên họ my rồi bỏ nhom my marker first rồi bỏ nhom my markers first rồi bỏ nhom my children code rồi bỏ nhom my bag កាតាបរបស់ខ្ញុំ my pen ប៊ិចរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងត្រូវតែ plus noun ណា pens their pen ប៊ិចរបស់ពួកគេ his pen ប៊ិចរបស់គាត់អូខេ her pen របស់គាត់អញ្ចឹង my husband ប្តីរបស់ខ្ញុំ her husband ប្តីរបស់នាង my wife ប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំ my children ត្រូវតែបូកនាមខាងមុខវាប៉ុន្តែយើងមើលនេះ possessive pronoun possessive pronoun possessive pronoun មានន័យថាសព្វនាមកម្មវិសិទ្ធសព្វនាមកម្មសិទ្ធយើងប្រើ my របស់ខ្ញុំ yours របស់អ្នក s ours their his hers isដោយមិនចាំបាច់បូកនាមនៅខាងមុខវាទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងប្រើវាគឺសម្រាប់យើងដឹងថាវត្ថុនោះជាអ្វីមួយហើយឧទាហរណ៍markers it is your marker យើងដឹងថា marker it is your marker យើងបាច់ចាំថា it is your marker គឺថា it is your it's mine នេះគឺជារបស់អ្នកអានេះគឺជារបស់ខ្ញុំ it's mine your អញ្ចឹងអានេះគឺយើងប្រើមិនមានការបូកនាមនៅខាងមុខវាគេប្រើជា possessive pronoun ណាមានន័យថាសព្វនាមកម្មនិស្សិតជាធម្មតាកុំច្រឡំថាអូអានេះដើរតួបានជាដើរតួបានទៅជាសព្វជៀនអត់ទេអានេះក៏ដើរតួទៅបានជាកម្មបត្តិអត់ទេឧទាហរណ៍ថា my pen is broken បិចរបស់ខ្ញុំបាយ my pen ចុះ my pen នេះដើរទៅជាថា I saw your bag I saw your bag មានន័យថាខ្ញុំបានឃើញកតាបរបស់អ្នកយើង your កន្លែងនេះកតាបរបស់អ្នកអូខេអានេះក៏វាអាចដើរតួជាប្រធានជា object ដូចគ្នា
Mine is red របស់ខ្ញុំគឺពណ៌ក្រហម Mine is red It's your It's your វាគឺជារបស់អ្នក It's your វាគឺជារបស់អ្នកអញ្ចឹង your កន្លែងនេះក៏ដើរទៅជា object មែនទេ Mine here របស់ខ្ញុំគឺពណ៌ក្រហមប៉ុន្តែ Mine កន្លែងនេះបើទៅគឺត្រូវតែដឹងពីនាមខាងនោះហើយគឺជា first អញ្ចឹង Mine is red Your it's your Because the blue is your The blue is your Mine is red របស់ខ្ញុំគឺពណ៌ក្រហមអា first ខ្ញុំនឹងពណ៌ក្រហម The blue is your ហើយអាពណ៌ខៀវនេះគឺជារបស់អ្នកមែនទេអញ្ចឹងTo sum up possessive adjective គឺវាថា adjective គុណនាមវា modify ឲ្យនាមអញ្ចឹងវាត្រូវការនាមពីខាងមុខវា my pen your bag our teacher their pens okay his wife her husband eat food កន្លែងនេះយើងអត់ប្រើទេ mine ទៅជា mine ណា yours យើងថែមតែ s ទេ ours ថែម s ទេ theirs his hers is hers oh he is hers មានណាគាត់គឺជាប្តីរបស់នាងអូខេ hers អូខេអញ្ចឹងអានេះត្រូវតែមាននាមហើយខាងនេះគឺប្រើមិនបាច់ចាំមាននាមទេគ្រាន់តែយើងដឹងរបស់នោះគឺជាអ្វីរួចទៅហើយអូខេវីដេអូយើងប៉ុណ្ណេះចប់ដល់ទីបញ្ចប់ហើយអរគុណអ្នកនរគ្នាដែលបានតាមដានវីដេអូនេះហើយប្រសិនបើអ្នកនរគ្នាចូលចិត្តវីដេអូនេះក៏សូមចុច Subscribe ដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗបន្តទៀតអូខេបាយបាយ